Grabe na rivalry mga idol. Sa intermediate, ayun, inside outside. Ayun, double. Uy, busdakay. Final hit para sa tuwang intermediate production open mga idol. Ayun. Wow. Wow, grabe. Cortez versus Philip Bibilio mga idol. Ayun. Wow, John Cortez leading mga idol ha. Of Tiblawan, Davao mga idol. Followed by Philip Bibilio, Bukidnon. Grabe, ayun. Double, wow. Travis Lacno, ikatulo. Eloy, Diguma, ikaw pat. Ikalima mga idol. Woo! Grabe mga wow, agreda pang lima. Grabe mga idol, sa first hit kanina mga idol, sila po nagbakanay mga idol. Pero si Philip nakuha kanina si John Anthony Cortez. Grabe na rivalry mga idol. Sa intermediate, ayun, inside outside. Ayun, double. Uy, busdakay. Ayun. Woo! Kuha ni Philip Bibilio mga idol, si Anthony Cortez. Grabe. Gandang labanan Philip Bibilio versus Cortez mga idol. Gustong bumawi ni John Cortez mga idol. Batang-bata pa yan si John Anthony Cortez mga idol. 15 years old. Lumalaban na sa intermediate mga idol ha. Grabe no. Sobrang lakas yan si Philip Bibilio mga idol. Champion yan dito sa Maramag. Hindi basta-bastang kalaban si Philip Bibilio. Wow! Grabe! Lagyuhan naman kay Tugpay. Grabe. Grabe, marang airplane oy. Agreda. Grabe, agreda. Naprado Bukidnon ka pa na mga idol. Grabe talaga si Philip Bibilio. Ayaw talaga mga idol. Hindi pumayag si Philip Bibilio mga idol. Wow! Grabe! Naiwan ang batang 15 years old. Grabe oy. Distansya na si Bibi Mangs mga idol. Grabe talaga. Woohoo! Sobrang layo ng limpa no. Travis Lacno, ikatulo. Travis Lacno, lumalaban mga idol. Eloy! Grabe! Dito ito Eloy. Ipa man. Wow, grabe, pinasayaw eh. Grabe ang alipad eh.
Right on the lead gapon Philip Pibilio mga idol. EGL racing team mga idol. Wow, from Quezon Bukidnon, Philip Pibilio. Wow, John Anthony Cortez of Kiblawan. Wow, grabe, pinasayaw mga idol ni Travis Lacno from Davao. Wow, Eloy Digoma of Triple G Racing Team of Valencia, Bukidnon. Last lap mga idol. Wow, milili pa si Eloy Digoma. Dalit gyapon Philip Pibilio, grabe yung distansya na kayo gikan kan John Cortez, ikaduha. Cortez katulo. Travis gyapon Lacno. And Eloy Digoma og si Agrida. Grabe Philip Pibilio triple oh. Wala ni Gokod ang lappers. Second flag for Philip Pibilio, baby man. Wow, champion. Philip Pibilio champion intermediate. John Cortez, ikan mga idol. Sabi katulo, Travis Lacno. And Travis Lacno.